Hermano Nicanor, jupaxa aka Consejo de Justicia, jall uksa tuqinwa sarant'ayaraki, provincia Aroma, municipio de Sica Sica, jall uksatpachaw jupax purt'aniwayaraki ukhamaxa. Jupamp arumt'asiñan, arxat'awayañan, kunjam yaqt'atasipkis aka urunakan jilanak kullakanakax, jilpachaxa, jiliri jilanak kullakanak tuqitwa aruskipt'arakiñan. Hermano Nicanor, kamisak arumt'asiñan, aski jayp'ukipan, hermano. Walik purt'antax. Buenas tardes, chiqansa wakisiwa, parlkipt'ar jutaña. Kamisti la ley 369, tercera edad, nanakax anchhitax jikxatasiptwa, aka gobiernompi janiw yäqatäxapti. Maymaratwa pataleapta taqpach ministerioru oficionak pasayapta reunisiñataki. Pero sin embargo, taqpachatxa kimsanikiw apenas atiendipxitu. Ukaw nanakatak wali jach'a preocupación. Aka 15 de abrilawa reunión utjani, ukatakiw jawsayasta jilanakaru taqpach khiti jilanakatixa, kullakanakasa 60 mar phuqkapxixa, 15 de abril utjaniwa campo ferialana, gobernacionana, mä reunión general departamento de La Paz, utjiwa ejecutivo departamental, nacional y ASAMIO, a la cabeza del hermano Sebastián Laura, y como Consejo de Justicia Indígena Originaria, ukatwa jutasta yatiyiri hermana Carla, ukwa nanakar wali jach'a llakix utjapxitu, porque janiw yäqatäxapti, kunartuti hermano Evo Sarawixi ukat jichhakamax janiw kuna irxatäwisa ni yäqatas utjapta y kuna istatäxapti, hermana Carla. Hermano Nicanor, khapachanakanxa utjanwa, y akaxa rentas dignidad, ukhamat uñt'atawampi, aka jilanakaru, achachilanakar yanapt'añani, jupanakax janiwa irnaqäwinakampixa ñamakis sarantxapxaspati, kunatix jichhaxa juparuxa uka renta ukampi yanapt'atani, ukampis juk'ampisa yanapt'asipxaspan jay uka amtanakaw utjarakina. Jichhaxa uksa tuqitxa, kunjamsa amuyt'apxaraktan chhitax jumanakax pay katuqt'asisipktaw 350 bolivianos. Ukhamaru kit hermana Carla, chiqansa sapa marawa 5000 irxatañap utjänxa. Jay ukhamaw, jay ukhamaw. Ukatxa artículo 4 de la 369, qhanaw saski. El Ministerio de Economía y Finanzas Públicas, a través de las instancias competentes, es responsable de implementar la renta universal de vejez en el marco del régimen realmente contributivo como parte del sistema integral de pensiones. Kamsañs muni. Qhan saskixa ukanxa implementará. Uk nanakaxa phuqhañap munapta, janiw nanakax molestkapta sin motivox, sino leyix lurataxchixa 369, ukxa phuqhasiñap munapta, anchhitkamax mä 800 bolivianoxaspanwa. Ukaw nanakar wal llakapapxitu, ukatawa nanakax jawst'ayasipkta 15 de abrilataki mä reunión general. Ukxarusti arst'awañ munaraktwa leyinakaxa, kamsaskis leyinakax lurataskiwa, chiqansa gracias al hermano Evo, utt'asiwiwa Constitución Política del Estado Plurinacional 2009 aksarux. Ukanakas wakisiwa arxat'awayaña, ukarjama chiqasa sarantañapataki markasaxa. Janiwa yanapt'atäxiti gobierno centralaru, gobierno centralax janiwa gobiernoxiti pueblompi, sinos caprichop sapakiw apnaqapxi, ukaw mä juk'a llakisiñjama, hermana Carla, ukat nanakaxa anchhita wali llakkat jikxatasipta todos los hermanos de la tercera edad. Walikiw sañäni, ukhamaxa, gobierno nacional taypit jan yaqt'äwinakax utjkipana, ukampirus jichhax El Alto markananakax yäqaptu achachila awichunakaru sasinwa, municipionkirinakax walipin pasirurunakans arst'asiwayapxi, carnitización ukanakaw utjani, ukampixa kun, va a haber un acceso akax sañäni, teleféricos uksa tuqinakarusa, kun iraqt'atächina, akax sistan jilpachaxa, buses municipales, ukax inakiw apani, tercera edad jupanakarux sasina, uka carnitización ukampi, ukat maysa tuqitxa centros de salud tuqinakanwa, mä convenio utjapxitu waliw chanipa iraqt'atan sasin, uksa tuqir jumaxa purt'awaytati, jayst'awayaptati, janirakich, hermano. Hermana, ukatakix nanakaxa chiqansa reunisiptwa, pero ina parlakiwa, janiw kuna documentos qillqaskiti ni phuqhañpataki, niw yäqatäxapti, inakiw parlasipta, niwa centro de salud Carmelo utjiti, ni pasajenakas iraqatäkiti, banconakan lo mismo que lurasipki fila. Wali jach'aspaw parlañ, hermana Carla, chiqansa wakisiwa, p'arxtañapa, reunión utjañapa, ukaw hermana Carla, nanakaxa llakisxapta, ukat jichhaw, ukatakiw jawsayasipkta 15 de abril, hermana. Anya, jichhaxa El Alto markanxa jichhürus arxat'araktan jilanak kullakanakampisa, pasajes uksa tuqinakata. Pasajes ukanakaxa irxattawayxiwa, yaqhipa uja tuqinakan, trameajes ukanakaxa, juk'ampiw ch'amampiw kut'xi sawayapxiwa. Jichha ukhamakipanxa, aka mä amtaw utji, aka alcaldía uksankirinakampixa, hermano Nicanor, yattaraktan taqiniw yatipxaraktana. Tercera edad, jilanak kullakanakaxa, 1 boliviano, ukakwa payllt'apxañanakapa. Kunjamas uñt'atasipkta? Hermana Carla, ukax mä sawikiwa, janiwa phuqhaskiti ukaxa. Chiqansa, hermanonakaruxa janiw aptxapxiti. Kunata, porque 1 peso churitaspa sasina, ukaw mä juk'a llakisiñjamaw, tal vez chofernaka, yaqhip chofernakaxa janis awkiptirjamaw, jupanakax portasipxi tercera edadampixa. Pero sin embargo, jupanakas mä qhipüruxa 60 mararux phurxaparakiniwa, ukat ukartuwa chiqas yatipxani, ukatjamaw naxa anchhitakar just'ayjuta como Consejo de Justicia Indígena, awki yuqanakasa, sobrinonakasa, janiw utjkiti respeto tercera edadaru, kuna uraqinak aparañampi, utanak aparañampi, multanak pagayañampi, inaw leyiski deslinde jurisdiccional qhan saskixa, artículo 5, inciso 3, janiw utjiti, pero ley qillqatapi, pero janiw phuqhaskiti uka leyixa, ukatjamaw nanakax wal anchhitaxa jawsayasipta reunionar, hermana Carla. Walikiw sañäni ukhamax, hermano Nicanor, jawillt'awayañäni, 15 uranak saraxkipan aka abril phaxsinu jach'a mathapiw amtapxarakta phuqt'aña aka El Alto markana. Kawkhanakas purt'anipxañanakapa? 20 provinciata, ukhanxa 20 provinciatxa taqpach sapa municipio provinciat purintaniñpawa, más representación, tres personas por directorio de cada municipio, ukatakiwa jawst'ayasipta, hermana Carla. Walikiw ukhamax qhipqhipa arunakama, hermano Nicanor, muchísimas gracias, walikpin purt'anawayta aka pachpa wakichäwiru. Ya, hermana Carla, sañ munaraktwa, aplicaspana jichhaxa, aka urunakaxa ist'asiskiwa chiqansa política tuqita. Mariyasipkistuwa chiqansa kunats jan Tribunal de la Corte Electoral jan arspacha, libre determinación de pueblos indígenas. Qhan parlaskixa artículo 2 de la Constitución Política del Estado, artículo 30, inciso 4, la libre determinación sobre sus territorios. Ukawa wakisiski, ukawa phuqhasiskani, ukarjamaxa baseruxa janiw khitisa intromitiskaspata, basen palabrapaxa Diosan arupawa. Ukat sixa libre determinación, la autogobernación phuqhasiñapawa, kunartuti leyix mistuxi 2009 aksaruxa phuqhasiñapawa kamisti Constitución 410 qhanaw saski, reconoce los tratados internacionales con su libre determinación. Esa es mi hermana Carla. Muchas gracias, hermano Nicanor, jallallt'atatawa, purt'asinkakitawa akxa arunakana, ukhamat juk'amp amuyt'añataki, kamachinakat arst'añataki, yaqhip pachanakax janikiw kamachinakas uñjat'atäkiti, ni Constitución Política del Estado tayka kamachisas yaqt'atjamäkiti, hermano Nicanor. Muchísimas gracias, hermano.